Thugann ceithre ar an dúbaltas fear sa tír sárthais bánstig an anad náisiúnta leróid lámh a barc an crócaigh ag an deir seachtaine. Seo túris go másbach tír. I gluthe ceannis dúbalta na man bhí champíní na bliana sicáte Katrina Casey agus Aisling O'Keefe ag glórug a 8ú fréamh lena chéile. Bhí Sianna ní Chorán agus Níomh Heffernan thar neis a ríist téis caiiliúnta na rig. Bhí an cluthe Anna Chongrach agus Teann nuair a chothairmigh na Corcaíoch an scór 5-5. Ach bhí an ghailibh dúisteithe go measach le hesam, agus le buile Sianna bhí an ghailibh 5 pointe chun cín inis, léig na Corcaíoch don dise. Dhéann an dise maithastóibh agus thóg Corcaigh smacht a ríiste le gluthe agus an scór ag dul an ard acu. Mead an ghailibh chun scór chun cín le obair úntach ó Sianna ríist chun scór de 60 áil sa chiad báta. A charneis le muinte Corcaigh a ríist agus iad ar chó scór báta bháin eile sa chluithe sam. Ach le críoch dramatúil bhuaig na champíní an chiad cluthe fé héan na 8 Bhí ar an ghailibh a bheith níos fearr sa tarna cluthe agus bhíidir chun cín, le ceithre, le 5 agus le 10 buinte. Ach téis bise beag, bhí Corcaigh níos fearr agus chuir an brise stop leis an ghailibh sa chluithe sam. Ach bhí ceacht pálamthe an ghailibh an chiad cluthe agus iad albanis agus chimaidir chun cín ar chlár a scór. Ní raibh de champíní sásta an chréibh a chailiúnt agus tharndar a reis a ríiste chluithe. Chréachnig Níomh Heffernan an chluithe le buile úntach agus báta brise le teacht. Bhí an sfuil leis an ghailibh agus chuidir chun cín. Bhí Sianna ní Chorán go húntach sa báta brise le scill úntach agus tacticí úntach an úsáideacha. Bhí Níomh Heffernan tharbár agus ní réon reagra ag Corcaigh an báta sam. Sianna agus Níomh na búteoirí den chiadú riamh na chéile. Bhí cluichead an scothánna gluthe ceannis dúbalta na bharabh, le Diarmaid Nash agus Colin Crehan ag dul den 4 fréamh lena chéile, agus thosnaíodar ar nó champíní le cúpla scór úntach. A tháinig Michael Hedigan agus Daniel Relihan ó Corcaigh isteach sa chluithe agus bhíidir Cothram. Agus tháinig Paiste Mas sa chluithe agus chuidir 5-6 chun cín ar chlár a scór. Ní ar bhuachalí an chlár imithe amachchas a gluthe fós, agus idir fós ann, le scill úntach acu. Ga thuair a chuig Corcaigh chun cín bhí Diarmaid agus Colin ábhailta teacht ar eis a ríist. Agus bhí taithí agus scill an chláir le fiscint mar chuidir chun cín fithe héana 60. Bhí an tarna cluthe atar a Chongrach agus níor mór an scórna teachta éair. Ach bhí Daniel Relihan ag immar tharbár agus bhí Corcaigh ag dul chun cín a ríist ar chlár a scór. Ach a ríist chuig an cluthe suas le bhéal eile leis an 2 éireann ag immar go húntaach a gcuine chéile. Chuig an chlár chun cín a ríist agus bhí locht beachanna ag baint an sása bhas an gluthe sa. Bhí na Corcaigh teacht a ríist agus dhéanadar. Bhí teannas sa chluiche leis an 2 éireann ag dul don mua. Fuair Corcaigh na scórna 40 féin na chríochnaigh an cluthe le báta brise teacht. Seach sa báta brise agus bhí teannas fós idir an 2 éireann sa. Leis an 2 éireann ag dul chun cín ar a chéile gob ar gob. Bhín cuma ann go raibh an cluthe i dul a Joe chunta an chláir. A thóg na Corcaigh na seansanna agus bhíidir Cothram a ríist. Agus ag an críoch siad Daniel Relihan agus Michael Hedigan a bhí chun cín ar chlár a scór, champíní dúbalta den chiadú riamh na chéile.